Ito, dado mo. Ano? Ano ba pangalan ng dado mo? Dado. Dado. Di ba si Beno? Ano pangalan? Inaw. Beno. Sino pogi? Si Dado, ikaw? Si Dado. Sino pogi? Si Dado, ikaw? Dado. Si Dado, di ka pogi? Pangit ka? Dali ka! Sino ba pangit? Ikaw. Sino? Ikaw. Eh, tanggalin mo. Sino pangit? Si Dado, si Sid. Sino? Dado. Si Dado pangit? Ah. Lagot ka dun. 잠시만, 우리 서윤이